Bantal Sumping. Jangan ngono gaé ki tukang kendang di kulit ni biru dongker ini. Aduh. Wayah. Wih. Wih. Tumben jani ngigel. Ada nak calonarang resepsi pernikahan lah. Ke resepsi pernikahan. Ini mesti kene dah. Sing. Man. Wih. Ini madan acara nak kene. Nah, melinggih. Melinggih dija? Mediksa. Mediksa. Seda raga. Aduh. Wayah. Luung. Tumben jani ngigel calonarang. Yen. Lingahan tongos mapayas kan tongos ngigel. Sajan, meh tongos ngigel man. Meh ada 4 kali 2 nih. Sing kéngkén yang penting manah suci ning nirmala ngaturang ayah ring Ida Sang Melinggih mangkin. Tuh pinaka dasar iraga maagama Hindu. Nak makejang kal ngalih moksartham jagadhita ya ca iti dharma. Artine sing nawang. Si bungut, si bungut. Mendingan moksartham jagadhita ya ca iti dharma. Artine mencapai kebahagiaan lahir batin. Ah, gitu. Ada, ada, Pak. Adi alu-aluan gitu. Panitia, panitia apa bingung, Musa? Dua nang gong, dua nang gong. Ajar ada gong di belakang koné dunia. Oh, jani pindah mai gong. Sing kéngkén diastun yang kalangan cenik, yang penting tetap, apa namanya, rumaket pasemetonan. Nah, makanya luar biasa jani. Wih, langsung menghadap ke tembok, cang ikan. Ajar, ini boy hebat nih, sangre. Om Swastiastu. Iya, lurus ngwedang. Om Swastiastu. Yang tahu ya itu ke zaman. Eh, cuman cang nepuk kopi matimpal biu. Kadang cang godang. Buaya. Ini mar seken biasane kopine timpalne godoh. Jani biu, biu matang. Nyanan plus tepung aja minyak goreng. Ini baru penabuh sehat-sehat nih. Adi gitu. Mau kopi biu timpal aja. Oh, kopi timpal biu. Makanya luar biasa nih mau menunjukkan raga walaupun bagaimana situasi dan kondisi, ngayah adalah menjadi hal yang utama. Tepuk tangan buat penabuh niki. Aduh, meseksak ini sing kéngkén. Memar ya. Oke. Penonton semangat 45. Adi 45? Sing jak pat jak lima ke tepuk tangan. Wih, wayah gong. Ci bungut, ci walek, ci main. Ini baru nak mau balik, syukuri naik. Syukuri, cang bersyukur. Makanya main, man ngayah ke Batuan harus bersyukur naik. Bersyukur. Karena ini masyarakatnya ini masyarakat seni, Nyang. Oh, maunya masyarakat seni. Iya. Nyén sing nawang? Jagat Batuan. Batuan Sukawati. Makanya jangan ini gumi seni-seni saja nih. Oh, yang kedipuk tuh jit nemu kinyukan. Awas, kinyukan. Gitu hebat nih dini. Dini. Oh, makanya ci dani mai ke Batuan. Oh, sing dadi mang tutur. Sing dadi mang, apa adané, bes banyak ci nyatua sing cocok. Karena dini nak di Batuan suba dueg-dueg, suba wikan-wikan. Tepuk tangan buat masyarakat ini. Cang sing dadi nutur, sing dadi. Cang main nak orang nutur, cang sing dadi nutur. Nutur mari ngorta. Melén nutur jak ngorta. Ijané lén nutur jak ngorta. Ini nutur tuh ci menganggap iban ci paling dua, ini ngorta saling melengkapi tuh. Oh, saling melengkapi. Oh. Yang ci nutur kok ada yang ci ban ci paling dua kan. Ya, cang nomor dua. Kedua ci. Yé. Cang mula dua. Pesombong jelema oli Bangli nih. Pesanding lantas cak ci jelema Tabanan, jelema lacur, ci jelema sing lapo. Wéh, dah ci main. Walek cang ci gagi anyar. Contoh gumin cang di Bangli magenep cang lah. Contoh nih. Gunung cang lah, Gunung Batur. Ci lah. Melah. Apa? Gunung Batu Kau. Bohong. Sing sekali. Melah. Melah, cang Gunung Batu Kau, cang uli Tabanan, kéngkén ci. Danu cang lah. Danu Batur ci lah, danu. Melah. Danu apa? Danu Beratan. Belum ujung, Pak. Nih, apa ci lah bin orang? Cang matakon ngajak ci. Nah. Gunung ci ngelah. Oh. Begitu danu ci ngelah. Ngelah. Sik matakon cang. Apa? Ngelah ci pasih. Ci kaonan ci cang. Liak ibu. Ngelah ci pasih yan. Sing. Di Tabanan tolih uli Pak, uli di Tanah Lot. Hah? Pantai Soko, Kelating, Batu Mejan, wah liu pasih gén maderek, ci sing ngelah pasih. Wong bang ci biyen. Ci gedé ci ngelah pasih. Siapa? Sanura. Lah ci. Ngelah ci nak buduh. Apa? Ngelah ci nak buduh. Lah, kén. Ci ba. Jeng jeng. Ci di Bangli kan nak buduh-buduh ditu kéngkén ci. Iya. Awas ci di bilang buduh nah. Maksudnya? Sing terima cang ci di Bangli kok nih. Pinja terima cang udah cang buduh ke Bangli jumah cang buduh kéngkén. Iya. Iya, buduh tuh nak ubadin. Maksudnya? Ke Bangli apa ke rumah sakit jiwa? Cang kan lah. Tadi gitu. Oh, cang ke uli Bangli. Wah. Cang ke rumah sakit jiwa. Cing lah. Ya komplek lah, cing. Mana cing lah? Ijo. Cang lah Tabanan komplek. Apa? Persiapan. No. Cang matakon ngajak ci. Ingin. Ngelah ci patung Soekarno bekisit pang enam. Cing. Sing di Tabanan kan dia betul mengicip. Wah, uli iya. Truk, begitu di Pempatan kan, biin jadi kemenek ke truk. Jadi biin kemo di taman kota, pang enem mengicip tu. Wah, iya. Nah, apa cing lah biin? Nah, cang matakon ajak ci, mula ci seken dueg jawab pertanyaan cangé. Nik gaya tu. Nah, apa petakon ci? Kemudian mahané nyuhun banten. Karena yén téngténg betah sedang carané tas kresek nah. Wes ngomong ci. Nggih, alon-alon lah. Ané lén banten tu mula masuhun. Maksudnya? Yé, apa madan banten? Banten? Ban pinaka tatakan, ten nirana inget, panginget iraga ngarcanayang linggih Ida Sang Hyang Widi, makané ngaé banten. Udah misi baku pipit tu. Nah, sepanan nganti gini baru. Oh, nah, cang matakon ya. Nah. Ada kambing empat, lari dua, berapa sisanya? Bin dua. Salah. Tilah papat. Adi? Kambingnya lari-lari di tempat. Ngelah ci korék. Lah. Tum nyali bawa mau. Wah, iya, cai cang bisa matakon gitu. Nah, silakan. Ada kambing empat. Ah. Lari dua. Benar. Di kuda nu? Tilah papat. Salah. Di kuda. Bin enam. Adi bisa bin enam. Ané bin dua tu lain ngawin timpalné bin dua. Salah ci korék. Lah, lah. Tinggal ibu. Nah, cang matakon ya, ci. Nah. Ada kambing empat, lari dua, berapa sisanya? Dua. Salah. Empat. Salah. Enam. Salah. Men. Lah. Adi? Ané bin dua milu yung lain. Lah, ci bangkung. Lah. Kenoa. Yang bangkung gedang. Ken ngomong. Nah, cang matakon ya, ci. Nah. Nawang ci tai. Nawang. Nah, ada tai malu. Apa? Apa takon ci? Apa takon ci orang jani orang? Nawang ci sampi. Nawang. Yén ada sampi arep kaja. Benar. Dija ikuhné? Lot. Salah. Di belakang. Salah. Di duri. Salah. Dija ikutné? Di jitné. Ada sampi maikuh di endasné. Sing Gru-gru. Sing mungkin sampi mikut di jitné. Adi? Yén sampi mikut di jitné, oh? Sing ngidang meju. Man? Duur zong zitné. Apa yang sing sikoro duur zong zit? Eh, galah. Iya. Galah sikor. Galah. Bangkung. Galah. Kenoan. Nah, lén. Apa takon ci? Tai. Eh, tai. Oh. Nah. Nawang ada tain sampi. Nah. Tain kuluk. Nah. Tain kambing. Hah? Apa sing malu jemak? Tain sampi. Salah. Tain kuluk. Salah. Tain kambing. Salah. Apa? Sekop. Di sekop. Tai jemak bengu lima. Lima lengeh nih. Mulai sombong ci né. Mulai sombong ci jelema bangli. Apa beda kau? Nah, cang matakon ya, ci. Nah. Yén ada cicing masaki kudiang ci? Plaibin. Ah, pasti ci cemburu, ah. Hah? Cemburu ci. Cemburu ci. Ulang matakon ci, menjebak matakon ci né. Yén ada cicing masaki kudiang ci? Ketongosin cang. Ah, pasti ci nagih doman, ah. Ini serba salah, cang. Nah, cang matakon ya, ci. Eh, silakan. Yén ci nempukin cicing masaki kudiang? Sing kudiang-kudiang. Adi? Kan buat ci nongosin. Sombong ci ya. Ngomong apa piye? Sombong ci ya. Nah, nggih. Nah, cang matakon ya, ci, nah. Nah. Yén ci seken dueg. Benar. Ah, ci mau matakon, ah. Nggih, nyet ini. Apa sing matakon cang soto, nah? Soto makuah. Soto makuah. Ai, soto makuah. Cekorokok. Nah, cang matakon ya, ci. Nah. Yén ada nak kolok éngkén carané meli sikat gigi? Hah? Nak kolok éngkén carané meli sikat gigi? Gampang. Éngkén? Pak. Lah. Ya. Éngkén, éngkén? Bala. Ca, ca, ca. Oh, gitu, Bro. Oh. Meni nak buta éngkén carané meli kacamata? Pak. Lah, ca, ca. Éngkén, éngkén? Pak. Ya. Sing mungkin. Adi? Biasa kan, Bu, Bu, beli kacamata gitu. Adi gitu? Iya, nak buta sing kolok. Cerukukuk, cerukukuk. Bungut ya. Belum kan ini. Makanya itu ci saling walék, mai ke Batuan, ke jagat Batuan, ke gumi Batuan tuh saling walék. Nggih. Tetapi marilah kita saling intelek untuk menghibur masyarakat itu. Oh. Makanya iraga mai ini sing alih né madan kemewahan ke jagat Batuan. Sing alih kemewahan. Apa alih mai? Oh. Sing alih kemegahan apa alih mai? Apa alih mai? Keramahan masyarakat Batuan itu yang luar biasa. Tepuk tangan buat masyarakat Batuan. Oh. Barang bertongos payas luwung busan. Makanya kita saling walék. Di Bali ini banyak perbedaan-perbedaan yang ada, mulai dari bahasa, wilayah, tata krama, tetapi itu jangan dijadikan sebuah perbedaan, itu hal yang tidak baik, tapi perbedaan itulah yang menyatukan kita. Wayah tutur ci ngomongang perbedaan bahasa, oh, bahasan ci mabading gitu. Mabading engkén? Ija nak. Ya, coba takon di Lemo Tabanan, ija ada beneh pesautné. Ada unduk beneh pesautné. Sing ada unduk, saya matakon jak pisagan ci dajan umah. Ah? Yan, Yan, bisa ci ngigel? Aruh kaé bisa sing. Bisa apa sing? Men, seharusnya di Bangli jelas. Oke. Yan, Yan, bisa magamel? Sing bisa. Untuk di Bangli. Yén di Tabanan bisa magamel? Bisa sing. Oke, tuh. Bisa apa sing? Sing tawah. Aruh. Yén di Bangli lén. Engkén di Bangli? Iu lah bahasa. Maksudnya? Wah, uli kaja ka kelod lén munyiné. Ini kaja. Kintamani. Hah? Aruh, kéné wé raga idup di gunung ngara bisa mupu apa né, Ru? Kanggoang wakéné raga di gunung bakul ada, jir ada, bawang ada, tabia Maradona. Oh, luar negeri Maradona. Sing. Luar negeri Maradona, Maradona. Sing. Maksudnya? Maradona, sing ada buat tabia Maradona. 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 Maradona gitu. Maradon. Cuma Maradon. Gitu. Itu bahasa anak di Bahasa di Sangkal ya ada calonarang. Hah? Kapah rangda uli di Songan. Adi bisa kapah? Biasanya maan calonarang lokal. Oh, itu ya kan? Pesu rangda uli di Jenggo kan. Wah, wah, wah. Yén cara tunian kan lu nyerang lo. Oke. Yén di Bangli lén. Oke. Wah, baru pandung, mai bat tebekin oké né jani, Ru. Ingat, ingat, Bu, Bu. Kul ada, jir ada. Ci terus kéto angké ci munyin, Cang. Makanya kita nak saling balik, makanya Bali itu nak liu bahasa, mara kan itu adalah perbedaan yang bagus. Perbedaan itu bukan menjelek tapi menyatukan gitu. Oh gitu. Perbedaan itu bukan jelek tapi menyatukan. Oh, benar cara munyin ci. Oh, benar cara munyin, Cang. Makanya ci jani maan kesempatan ngayah ini di jagat Batuan, gunakan kesempatan ini untuk ngayah yang sebaik-baiknya. Oh. Harus dengan sebaik-baiknya. Makanya raga ini maan kesempatan ngayah, suksma pamekasnya ring Ida Bawati sampun icén galah ngayah niki sing ida. Mapan nih sebagai impian. Impian iki lho. Iya. Anak sida raga tuh sebenarnya sebagai impian. Oh gitu. Oh, nak sangkal yén suba sida raga lahir kembali menjadilah orang suci. Oke. Oh, saya sebagai orang suci jani sangkal anggon siwa sekala. Siwa sekala. Oh, ya suba sun madiksa, suba sida raga, dadi suba muput, muput karya sebagai orang yang disucikan. Makanya orang suci dalam agama Hindu ada ketek nih. Engkén? Ada pertama ané ma eka jati. Oh. Ada ané ma dwi jati. Eka jati nih? Ané ma eka jati itu pemangku, dalang, wasi, balian. Yén ma eka jati nih Ida Bawati, Ida Peranda, Sri Empu. Nih dwi jati dan nih sing. Ma dwi jati. Oh, ci eka jati ora iki. Sing ma dwi jati. Selimputan umur ci. Sing ané ma eka jati itu pemangku, wasi, dalang, balian. Ané ma dwi jati, Ida Bawati, Resi, Empu, Peranda. Oke. Yo, ci awak ci bungut ya. Sangkal harus hati-hati. Hati-hati kan? Oh, pang sing cara jani. Dini di Medang Kemulan gerubug gumi. Di Medang Kemulan gerubug gumi. Oh. Ané ngranang gerubug. Sing tawang. Wih. Sing nawang. Sing masih. Sing nawang. Nih, kan sing nawang nih, Ci. Jajo kan lah, Ci. Kata si Ci. Jadi gini, mumpung cang sing nawang, yo sing nawang cang undo. Jero balian tangkilin. Jadi nangkilin jero balian. Pragina pin ajak keranjang di belakang. Pragina apa mau ada keranjang, mau cek, cek pragina mau keranjangan tadi. Tuh jajo, jajo ketan mau goreng tuh sih. Pragina kan? Iya, cek ada jogino. Oh, jogino nah. Pragina mau keranjangan begitu. Tuh jero balian. Adi kelen dini, adi mau jalan lu, kira itu bisa jalan orang, jalan lu kejap, ces. Wah, buka ini di rumah jero balian.